Hallelujah. Mandil tactical tuban bolisum pulapulum fulani radio kwenda ngenda wesiphulaphula esikuzo. Kumakhaya ngamakhaya. Siyabolisa egameni lenkosi Yesu Kristu sifikile ke mvuselelweni. This is the time of the revival. This is the time to recharge. This is the time to ignite. Sihleli ke studio emfuleni radio station. Sekufike lo xesha lokuba ufumana amandla amatsha mphulaphuli. Singenile kwakho dining room, singenile emotweni, singenile ezibhedlele, singenile ezintolongweni. Naphina apho uphulaphula khona. This is an online radio station. We are exposed to more than 85 billion people on the internet. What a wonderful time to live at. Nami ndodwa ke namhlanje jamba no Bishop Fika, the father of the city. We are so highly renowned. We are so highly graced to have a highly renowned bishop and apostle in this city. Abelapha kwesi studio sasemfuleni. What a favor we have. Kuzoba mnandi sidlala umculo omnandi namhlanje sicela ningene baphulaphula embokweni uhleli namama KK bathi ke ngoma K squared kwinqubo yakho ethandayo ethi revival. Siphethe udaba losindiso, siphethe uthando likaThixo. Apha asikhwinte singayo ngaphandle kuba sikukhumbuza ukuthi uThixo wakwazi before he formed you in your mother's womb. He chose you to himself, wakusetha apart to himself. Noba ngaba udlula phi right now, uThixo has predestined your life. Sizokukhumbuza ukuba it shall end in praise. Awuzuphelela kulomeko.